Hello, mga kapatid. 3 minutes and 49, di ba? 3 minutes and 49, di ba? Max. Slow mo, slow mo niya. Slow motion, ah. Slow motion, ah. Tam di sa kanalo ya. 10 seconds. 10 seconds.